Siemanko, jestem Maniek i teraz pokażę wam, jak zrobić grafikę na kanał YouTube w postaci napisu w Gimpie. No to tak, damy, utwórz obraz w wymiarach 2120 pikseli w szerokości na 1192 piksele w wysokości. No i damy, ok. No i zaczynamy. Damy wypełnienie i kolor kolorem czarnym. Później dajemy tekst, kolor biały. No i zaznaczamy sobie jakieś miejsce i przemianę, na przykład napiszę Maniksen. To jest czcionka Neverwinter. No i później sobie dopasowujemy, gdzie ten napis ma się znajdować. Jak już to zrobimy, to klikamy na prawym, warstwa, dupliku warstwę. Później filtry, rozmycie Gaussa. I tutaj poziom pionowo ma być ustawiony na 12. Później dodajemy na warstwa, przezroczystość, kanał alfa na zaznaczenie. Później prawy, zaznaczenie. Nie, jednak nie zaznaczenie, gdzie to było? O, edycja i rysów wzdłuż zaznaczenia. I rysuj linię na szerokość linii 1 piksel i rysuj. Później zaznaczenie i brak. No i mamy. I teraz mamy filtry, zniekształcenia, wiatr. I tutaj ja sobie ustawiłem na próg 14 i siła 65. Tak, moim zdaniem fajnie wygląda taki napis. No i styl wiatr, kierunek w lewo, naruszane krawędzie początkowe. I damy OK. No i nam tutaj robi się taki poszarpany napis. I znowu dajemy na filtry, zniekształcenia, wiatr. I teraz dajemy tutaj w prawo. Tutaj będzie wszystko zapisane. OK. No i mam to zrobione. No to dajemy na warstwa, przekształcanie i obróć w prawo. I znowu dajemy filtry, zniekształcanie, wiatr i klikamy OK. I znowu filtry, zniekształcenia, wiatr i w lewo. No i mamy już to zrobione. Dajemy znowu na warstwa, przekształcanie i teraz przekształcenie. Obróć w lewo. No i mamy już gotowy napis. Jak chcecie, to możecie sobie dać też kolory, barwienie. No i tutaj sobie zmieniacie kolor. Na przykład. O. Tak. No i macie grafikę. Jak chcecie to teraz zapisać, to dajcie plik. Nie zapisz jako, tylko wyeksportuj. No i tutaj macie. Klikacie tu. I macie pełno rozszerzeń. No i możecie dać na przykład na PNG. Tutaj Maniksen. I wyeksportuj. Wyeksportuj. I gotowe. Macie swój napis. Wystarczy później tylko wrzucić na kanał. Dziękuję za uwagę. Cześć.